A wooko kamba religieuze aangelegenheden fu a ministerie fu Binnenlandse Zaken. Dati na a wooko kamba di e luku sani fu den keliki a ini a kondee ya. Den poti 68 sama nen a pampila di wani teke leli fu toon huwelijksambtenaar. Wan huwelijksambtenaar na den lantiman di yu e go sidon ne en fesi te yu wani toow fu kan seeka yu sani gi yu. A de so wan pisiten kaba taki den keliki seefi a ini a kondee ya e poti sama fu teke a leli ya so fu den sa abi den sama de seefi a ini den keliki. A ini Paramaribo anga Pisiwata da den poti 34 sama nen. A ini Nickerie den poti soseefi 34 sama nen. Ala anga ala 68 nen de a pampila. Religieuze aangelegenheden na ibi yali den e daai a opleiding ya so. Dati wani taki ibi yali den e gi sama a okasi fu teke leli fu toon huwelijksambtenaar. Ibi keliki a ini Saanan e wani poti sama fu teke leli fu du a wooko ya. Bika toow na wan gaan sani gi ibi keliki. A dati meke denseefi e wani seeka sani fu den toow fu a mu waka sili. Ibi yali a wooko kamba ya so e gi okasi na ibi wan sama di wani teke leli. A nái go taki na keliki sama namo, ma ibi wan sama di wani teke a leli fu toon huwelijksambtenaar, yu abi a okasi ibi yali fu kan poti yu nen fu teke a leli ya. A ini a teke leli fu toon huwelijksambtenaar ya, dan den e leli den sama fa den mu seeka wan toow keliki fasi. Ala den sani di den mu sabi, den e leli den. Te den kaba anga a teke leli ya, dan den e kisi wan certificaat, wan pampila taki den teke a leli ya so. Baka fu dati, dan den e poti den nen a ini a gaan buku fu Saanan taki den na huwelijksambtenaar. Dati wani taki ibi peesi pe den go, efu wan sama de fu toow, dan den sa wooko enke huwelijksambtenaar. A ministerie fu Binnenlandse Zaken, ibi yali den wani fu daai a opleiding ya so, bika a de fanowdu. Fu den sa daai so wan opleiding, dan den abi moo weiniki 25 sama fanowdu. Efu den abi 25 sama, dan den sa daai so wan opleiding. Ibi organisasi, dati wani taki ibi keliki, sa poti sama nen fu kan teke paati na a opleiding ya so. A opleiding na 2 wiki langa a e holi. Minister Patrick Pengel fu a ministerie fu Openbare Werken, Transport en Communicatie, OWTNC, teke waka go luku den district Saramacca, Coronie anga Nickerie. A be go luku fa sani e waka a ini den district ya so na a pisi fu a ministerie fi en. A ini a waka fi en, dan na den komisaisi fu den district ya so tyai en lontu luku sani. A be meke kennis anga den wookoman fu a ministerie fu OW a ini den district ya, ma soseefi tu a aliki san na den wooko di de fu du èn san na den problema di den abi. A minister go luku den bowwooko di e du na a pisiwata anda. A go luku fa den e meke a nyun kantoo fu a komisaisi, soseefi tu a kantongebouw, dati na a osu pe den e holi kuutu, nanga a gebouw fu Burgerinformatiecentrum, BIC. Den sama di e du a pisiwooko na ape, den soi a minister nanga den sama fi en di anga en teke waka go anda fa a wooko e waka èn san den e du seefiseefi. Den sama di e go a fesi a ini a wooko fu Openbare Werken a ini den district anda, den kai en den coördinatoren, den be fende a okasi fu taki anga a minister wan na wan, dati wani taki den be fende a okasi fu den wawan anga a minister be sidon taki. A ini a taki makandaa de, dan den tyai kon a fesi fa a wooko fu den e waka èn san na den sani di den abi fanowdu fu du den wooko go moo faawe. A Kanamaiwa peesi, nanga a bow fu a steiger na Nickerie, nanga a luchthaven, dan a minister teke waka go luku den peesi na ape tu. A minister be piisii seefiseefi anga a fasi fa a si den wookoman fu a ministerie na a pisiwata anda e wooko. A piisii anga ala san a si anga a fasi fa den e poti denseefi fu du a wooko. A minister e tyai dati kon a fesi. A Suriname India Chamber Commerce of Industry, SICCI, Dati na wan gaan orga na a se fu India di e wooko makandii nanga Saanan. Dan den poti ana sikiifi a ini wan wooko makandii den ten di pasa baka ya so. A ini a wooko makandii ya, dan den o wooko moo furu anga a orga di den e kai Kamer van Koophandel en Fabrieken fu India. A wooko di a orga SICCI e meke moiti fu du, na fu seeka a handel sani fu Saanan nanga India a wan moo taanga fasi. Dati wani taki bedrijfi fu Saanan nanga India di wani wooko makandii, den mu abi moo taanga fu kan du a pisi wooko de. A fesiman fu a orga ya so, Masa Bissumbhar, dan a poti wantu project kon a fesi di den wani fu du na a pisi fu ICT, agro anga ondernemerschap. A den ten di pasa baka ya, dan a proklamasi fu SICCI fende peesi a ini a Lalla Rookh gebouw. A vicepresident fu Saanan, a ambassadeur fu India, nanga a minister fu Handel en Industrie, Masa Stephen Tsang, be de na a proklamasi ya so. Masa Stephen Tsang fu Handel en Industrie tyai wan pisi taki kon a fesi. Soseefi tu vicepresident Ashwin Adin tyai kon a fesi san na a wooko fu a private sector. A chamber, dati na a orga fu a se fu India, o luku makanda nanga den orga a ini Saanan ya so, sowtu project, san na den sani di den mu du fu kan moo taanga a wooko makanda go moo faawe.